สวัสดีครับวันนี้เราจะมา unbox ลูบูบู Hello everyone, welcome to my channel. Today I'll be doing an unboxing on a Popmart V2 Labubu. Have a seat. I'll be slightly special today as I'll be trying to speak in Thai. So maybe I'll also be telling you the colors in Thai. Watch on. สวัสดีครับวันนี้เราจะมา unbox ลาบูบูเวอร์ชัน Have a seat ครับแล้วคลิปนี้พิเศษมากเพราะว่าผมจะพยายามภาษาไทยตลอดคลิปนะครับครบไลค์ริวขอครับที่ทำให้กำลังใจผมด้วยนะครับเราจะมา unbox พร้อมกันแล้วลุ้นว่าจะได้ secret ในกล่องนี้ไหมกล่องเล็กครับลาบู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 สีสวยมากกล่องที่สองครับลาบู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 โอเคสีชมพูpink color is this pink color I think it's pink colorสีชมพู it's beautiful สวยมากๆกล่องที่สามครับลาบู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 สีชมพู I got two it's the same two if any one of you want to change you can exchange with me okay. So weird I'm not sure why I have two of the same colors never mind we'll see what we can do about that okay so it's labu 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 กล่องที่สี่ครับThis color สีน้ำตาลอ่อน light brown next ลาบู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 ครองฮาเล็กครับสีเทา gray color is grayสีเทา gray
ล่องสุดท้ายแล้วครับลาบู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 สีเหลืองOkay, that's all for my unboxing. I'm not too sure why I have two duplicates, which is the pink color Dada. The one that I wanted was I liked most was the green color. Yeah, so Popmart, can you tell me why I have a duplicate ones? So sad. Anyway, if any one of you has like an extra green one and you'd like to exchange with me for this pink Dada, do let me know in the comments below. Yeah, but I can only do it in Singapore, I guess. Yeah, okay, so thank you for watching. I'll see you in the next video. Please subscribe, share and like. Thank you very much. Sawadee-krap. Bye bye. Can you can do like flipping.